dinguer. Hein? Ouais, Bruno, c'est moi, il est mort. Il est où le dingue, le drapeau? Allez, cherche le dingue. En route! Retour! Oh putain! Eh Bruno, si tu trouves sur ton passage mon chargeur de pistolet, ramasse-le! J'ai perdu mon chargeur de flingue! Retour! Je l'ai retrouvé! Ouais. Je l'ai perdu tout à l'heure. C'est fait niquer, non? Il n'y a plus qu'un en fait.
faut les appeler. Oui, c'est ça. C'est un nouveau qui l'a flingué. En route! Et par contre, quand les trois drapeaux sont mis, ça fait comment? Si les trois sont mis, ça fait quoi? Quand t'as fini, Chewbacca, c'est super, ouais. Retour! En route! C'est bon, je sais plus l'été, l'autre. Il est dans le cimetière. On va passer là-bas. Ah, il a visité au début, ouais. Hein? J'ai celui-là, moi. Bah, c'est ça que t'as trouvé? Là, c'est le mien, celui-là. Ouais, mais j'ai dit que je demandais si quelqu'un en avait trouvé un. Ah oui, c'est que j'en ai perdu un aussi. Ah, ok. Ouais, j'ai perdu un. Moi, j'ai trouvé celui-là. Ici, là. Oh, non. Si vous trouvez un chargeur de péage, c'est bien un noir. Ok? Mais en fait, c'était pas le mien qui l'avait retrouvé. Arrête, il y en a deux. Quoi? Non. Non, c'était le mien. Et moi, je l'ai retrouvé.
Ah, nous on les avait tout à l'heure. Ah oui. Ah, vache. Hein? Hum, hum.